Dia tarbaenmu, alai songon on. Songon dia? Isi hubereng muaraonta tu Toba on. Olo. Taringot ahu hea na jolo tingki dakdanak mangantar mayat. Jadi ala menyeberang, ingkon markapal. Isi naek mayat on, naek sude penumpang, iputar kapal on tolu hali. Dia husungkun ma natuatua, pasal on ompungku si. Ompung, boasa ingkon iputar tolu hali kapal on asa baru mardalan hita lurus, ningku. Tor dialusi ompung on ma. Asa mirdong na mate i, asa unang iboto be mulak, ninna. Tung isiksa na mate be. Tatinggal on ma jo angka na mate jo meri. Angka na mangolu ma jo tapingkiri. Molo mandok hata unang sai jama i son, jaga perasaannya angka mantan. Molo hujama bajumu on, on do naeng sungkunsungkunonku. Setiap tampil ho, boasa ma ingkon marlubang on? Kan boi do ho markabaya, marlongres, marjeket. Patorang jo songon dia jo maksud dan tujuan. On ma baju on ma nidokkon baju pendidikan mengingat bona pasogit. Bah, lapatanna dohononmu do. Asa hupatorang. Terangkan. Mulai sian ginjang da. Na ginjang on, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Tengah. Tengah, Sibolga ate. Lam hutoru saotik, on ma Kotamadya Sibolga. Pinggir laut, on ma laut i. Laut i ate. Jadi asal na talak i so maraek. Basah ya. Lam hutoruna muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Utara. Kabupaten. Pak Nixon. Molo laho hita hu siamun, on ma Kabupaten Humbahas. On ma dolokna i, ison ma sanggulna i. Tepuk tangan dulu buat Mary. Molo laho muse tu siambirang, on ma Pulo Sibandang, nyaman mana. Juntul otik. Otik do juntul i ate. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Toba Samosir. Pinggiran Danau Toba, on ma Danau Toba i. I do pas do. I tongatonga ni Danau Toba on adong sada kabupaten, i ma na nidokna Kabupaten Samosir, ison ma imana. Tongatongana i ate. Boasa imana ingkon ison na idokkon? Ala adong do ende on. Disi do pusokki. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Simalungun. Parapat ate. Ison ma Parapat. Parapat. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna objek wisata Batu Gantung. Molo nga hutoru, unang be patoru. Lagi dilestarihon do sonari on. Objek wisata on. Lewat Batu Gantung on, adong muse sada huta, i ma goarna Harangan Ganjang. Torus ma imana hutoru. Sahat ma hu Siantar, sahat hu Medan, han Medan lomona ma nang hu dia, ia na lilu, lilu imana si. Paloja hua ma mingkiri i. Suratna pe do.